Ньургун Чукуров убайын Данил Данил Иванова дьэ ылан ылла биир түгэҥҥэ оннуттан сэрэтии биэр бэттэрдэ өссө. Ломан Данил дьэ бэрт тутуһу буолла бу балаһыанньаттан убайдара Айаал Лазарев дьэ элбэх аатырбыт бөҕөстөрү халбыйан суллартааччы салгыы араастык урааччы ол гына манна арыйатыннык хамсанылар уолаттар. Куордай кэскилэрин төрүттээх уус аттар Эрчим Максимов. Ахсаан биир нолга доҕоттор. Ньургун Чукров кыайан иһэр. Сэрэтинэн биир баалы сорунна бэйэтин туһатыгар. Оо, дьэ, дьиннээх. Оо, уонна салгыы ыраас уурар буолла. Данил Иванов антен маттан бу хапхантан дьэ тахсар ырахана буолуо. Уонна дьэ Данил Иванов бэттэхэй ыарахан ыйаандаах бөҕөскө олох эрэккэс хамсаныыны көрдөрдө тилэхтэн. Оттон Данил Иванов дьэ илиитэ таҕа уһуна ити албаска оруобуна сөп түбэһэр гынан ото иннэ дьэ сымса туттуу, скорость наада, уопсайынан дьэ пластика эмиэ наада. Ону билинтэн дьэ эргитэ обата көрүөхпүт, онтон б көбөргө көрүөхпүт. Көрөн эрэ олох. Иннэх Леонид Спиридонов биир дойдулаҕа сөбүлээн туттар албаһынан кыйда диэтэхпинэ ким да онно мөкүспэтэ буолуо дии.